Le jeu de paume à Louis David, peintre. Reprends ta robe d'or, ceins ton riche bandeau, jeune et divine poésie. Quoique ces temps d'orage éclipsent ton flambeau, aux lèvres de David, roi du savant pinceau, porte la coupe d'ambroisie. La patrie, à son art indiquant nos beaux jours, a confirmé mes antiques discours. Quand je lui répétais que la liberté mâle, des arts et le génie heureux, que nul talent n'est fils de la faveur royale, qu'un pays libre est leur terre natale. Là, sous un soleil généreux, ces arts, fleurs de la vie et délices du monde, forts à leur croissance livrée, atteignent leur grandeur féconde. La palette offre l'âme au regard enivré. Les antres de paroisse de Dieu peuplent la terre. L'air en coule et respire. En portique sacré, s'élancent le marbre et la pierre. Toi-même, belle vierge à la touchante voix, nymphe ailée, aimable sirène, ta langue s'amollit dans les palais des rois, ta hauteur se rabaisse et d'enfantine loi opprime ta marche incertaine. Ton feu n'est que lueur, ta beauté n'est que phare, la liberté du génie et de l'art t'ouvre tous les trésors. Ta grâce auguste et fière, de nature et d'éternité, fleurit. Tes pas sont grands, ton front ceint de lumière touche les cieux. Ta flamme agite, éclaire, dompte les cœurs. Ta liberté, pour dissoudre en secret nos entraves pesantes, arme ton fraternel secours. C'est de tes lèvres séduisantes qu'invisible elle vole, et par d'heureux détours, trompe les noirs verrous, les fortes citadelles, et les mobiles ponts qui défendent les tours, et les nocturnes sentinelles. Son règne au loin semé par tes doux entretiens germe dans l'ombre au cœur des sages. Ils attendent son heure, unis par tes lieux, tous en un monde à part, frères, concitoyens, dans tous les lieux, dans tous les âges. Tu guidais mon David à le suivre empressé, quand, avec toi, dans le sein du passé, fuyant parmi les morts, sa patrie a servi. Sous sa main, rivale des dieux, la toile s'enflammait d'une éloquente vie. Et la ciguë, instrument de l'envie, portant Socrate dans les cieux. Et le premier consul, plus citoyen que père, rentré seul par son jugement, au pied de sa Rome si chère, savourant de son cœur le glorieux tourment. Le bol mendiait sur l'appui d'un grand homme. Mais l'Albin terrassé dans le mâle serment des trois frères sauveurs de Rome. Un plus noble serment d'un si digne pinceau appelle aujourd'hui l'industrie. Marathon, tes persans et leurs sanglants tombeaux
vivait par ce bel art. Un sublime tableau naît aussi pour notre patrie. Elle expirait, son sang était tari, ses flancs ne portaient plus son poids. Depuis 1000 ans, à soi-même inconnu, à son heure suprême, ses guides tremblent, incertains, fuyaient. Il fallut donc, dans le péril extrême, de son cellule à charger elle-même. Longtemps, en 3 races d'humains, chez nous l'homme a maudit ou vanté sa naissance. Les ministres de l'encensoir, les grands et le peuple immense. Tous à leur envoyés confieront leur pouvoir. Versailles les attend. On s'empresse d'élire. On nomme 3 palais s'ouvrent pour recevoir les représentants de l'Empire. D'abord pontife, grand, de son titre orné, fier d'un règne antique et farouche, de siècles ignorant leurs pieds prosternés, de richesse, d'aïeux vertueux prônés, deux égalités sur leur bouche, à ton seul nom pétille un rire âcre et jaloux. Ils n'ont point vu sans effroi, sans courroux, ces élus plébéiens, forts des maux de nos pères, fort de tous nos droits éclaircis, de la dignité d'homme et des vastes lumières qui du mensonge ont percé les barrières. Le Sénat du peuple est assis. Il invite en son sein où respire la France, les 2 fiers Sénats, mais leur cœur n'ont que des refus. Il commence. Il doit tout voir, créer l'État, les lois, les mœurs. Puissant par notre aveu, sa main sage et profonde veut sonder notre plaie, et de tant de douleur, dévoiler la source féconde. On tremble, on croit, n'ose encore lever le bras, les disperser par l'épouvante. Ils s'assemblaient, leur seuil méconnaissant leurs pas, les rejettent. Contre eux, prête à des attentats, lui la baïonnette insolente. Dieu, vont-ils fuir? Non, non. Les peuples accompagnés, tous par la ville, ils errent indignés. Comme la tonne enceinte, et déjà presque mère, victime des jaloux pouvoirs, sans asile flottait, courait la terre entière, pour mettre au jour les dieux de la lumière. Au loin fit un ample manoir, où le réseau noueux, en élastique égide, arme d'un bras souple et nerveux, repoussant la balle rapide, exerçait la jeunesse en de robustes jeux. Peuple, de tes élus cette retraite obscure fut là des losses. Ô mur, temple jamais fameux, berceau des lois, sainte masure. N'allons pas d'or, de jaspe, avilir à grands frais cette vénérable demeure. Ça rouillait son éclat, qui muable à jamais, elle règne au milieu des dômes, des palais, qu'au lieu de mort tout Français pleure, s'il n'a point vu ses murs couronner son pays.
que Sion, Delphes et la Mecque et Saïs aient de moins de croyants tirent l'œil fidèle. Que ce voyage souhaité récompense nos fils. Que c'est toi leur rappel, ce tiers état honte rebelle, fondateur de la liberté. Comment a arrivé la troupe courageuse, à travers d'humides torrents que versait la nuit orageuse. 5 prêtres avec eux, tous amis, tous parents, s'embrassant au hasard dans cette longue enceinte, tous juraient de périr ou vaincre les tyrans, de ranimer la France éteinte. De ne point se quitter que nous n'eussions des lois qui nous feraient libres et justes. Tout un peuple, inondant jusqu'aux fêtes des toits, de larmes, de silence ou de confuses voix, applaudissait ses vœux augustes. Ô jour, jour triomphant, jour saint, jour immortel, jour le plus beau qu'a fait luire le ciel, et puis qu'au fier Clovis Bellone fut propice. Ô soleil, ton char étonné s'arrêta. Du sommet de ton brûlant solstice, tu contemplais ce divin sacrifice. Ô jour de splendeur couronné, tu verras nos neveux, superbes de ta gloire, vers toi d'un œil religieux, remonter au loin dans l'histoire. Ton lustre impérissable, honneur de leurs aïeux, du dernier avenir ira percer les ombres. Moins belle la comète au long crin radieux, enflamme les nuits les plus sombres. Que faisaient cependant les sénats séparés? Le front ceint d'un vaste plumage, ou des mitres, des croix, d'hermines décorées? Que tentaient-ils d'efforts pour demeurer sacrés, pour arrêter le noble ouvrage, pour n'être point français, pour commander aux lois, pour amener ces temps de leurs exploits, où ces tyrans valaient sous le tyran suprême, au cri du peuple indifférent, partageaient le trésor, l'état, le diadème. Mais l'équité dans leur sonnédrin même trouve des amis, quelques grands, et des dignes pasteurs, une troupe fidèle, partait célestement poussée, conscience, chaste immortelle, viennent aux vrais Français, d'attendre enfin lassés, se joindre à leur orgueil abandonnant des prêtres, depuis l'anse perdu, des nobles insensés, ensevelis dans leurs ancêtres. Bientôt ce reste même est contraint de plier, en raison, divine puissance, ton souffle impérieux dans le même sentier les précipite tous. Je vois le fleuve entier, rouler en paix son onde immense, et dans ce lit commun tous ces faibles ruisseaux perdre à jamais leur nom et leurs eaux.
Ô France, sois heureuse entre toutes les mères, ne pleure plus des fils ingrats, qui jadis s'indignaient d'être appelés nos frères. Tous revenus des lointaines chimères, la famille est toute en tes bras. Mais que vois-je? Il feignait, au bord de notre Seine. Pourquoi ces belliqueux après? Pourquoi vers notre cité reine, ces camps, ces étrangers, ces bataillons français, traînés à conspirer au trépas de la France? De quoi rit ce troupeau d'eunuques du palais? Riez, lâche et perfide engeance. D'un roi facile les bons corrupteurs détrônés. Riez, mais le torrent s'amasse. Riez, mais du volcan les feux emprisonnés bouillonnent. Des lions si longtemps déchaînés, vous n'attendiez plus tant d'audace. Le peuple est réveillé, le peuple est souverain. Tout est vaincu, la tyrannie en vain, monstre aux bouches de bronze, arme pour cette guerre, ses 100 yeux, ses 20 000 bras, ses flancs gros de salpêtre, où mugit le tonnerre. Sous son pied faible, elle s'enfuir sa terre, et meurt sous les pesants éclats des créneaux fulminants, des tours et des murailles qui saignent à son front détesté. Déraciné dans ses entrailles, l'enfer de la Bastille et tous les vents jetés, vol, débris infâmes, mais cendres inanimées. Et de ces grands tombeaux, la belle liberté, altière, étincelante, armée. Ça, comme un triple, foudre éclate au-des cieux, 3 couleurs dans sa main agile, flotte en long drapeau. Son cri victorieux tonne, sa voix qui sait, comme la voix des dieux, en homme transformé l'argile, la terre tressaillit. Elle quitta son deuil, le genre humain d'espérance et d'orgueil sourit. Les noirs donjons s'écroulèrent d'eux-mêmes. Jusque sur les trônes lointains, les tyrans ébranlés, en hâte à leur front blême, pour retenir leurs tremblants diadèmes, portèrent leur royale main. À son souffle de feu, soudain de nos campagnes, s'écoulent les soldats épars, comme les neiges des montagnes. Et le fer ennemi tourné vers nos remparts, comme un rayon lancé du centre ardent d'un verre, tout à coup à nos yeux fondus de toutes parts, puis s'échappe sous la terre. Il renaît citoyen, en moisson de soldats, se résout la glèbe aguerrie, Cérès même et sa fausse arme pour les combats. Sur tous ses fils, jurant d'affronter le trépas, appuyé au loin, la patrie, brave les rois jaloux, le transfuge imposteur, des palonels à faire gladiateurs,
les oïls verbeux, l'hypocrite délire. Salut, peuple français. Ma main tresse pour toi les fleurs que fait naître la lyre. Reprends tes droits, rentre dans ton empire. Par toi, sous le niveau divin, la fière égalité range tout devant elle. Ton choix de splendeur revêtu fait les grands. La race mortelle, par toi lève son front si longtemps abattu. Devant les nations souverains légitimes, ses fronts, dits souverains, s'abaissent. La vertu des honneurs aplanit les cimes. Ô peuple deux fois né, peuple vieux et nouveau, tronc rajeuni par les années, phénix sorti vivant des cendres du tombeau. Et vous aussi, salut, vous porteurs du flambeau, qui nous montrera nos destinées. Paris vous tend les bras, enfant de notre choix, père d'un peuple, architecte des lois, vous qui savez fonder d'une main fermissure, pour l'homme un code solennel, sur tous ses premiers droits, sa charte, antique et pure, ses droits sacrés, nés avec la nature, contemporains de l'éternel. Vous avez tout dompté, nul joug ne vous arrête, tout obstacle est mort sous vos coups. Vous voilà montés sur le faîte, soyez prompts à fléchir sous vos devoirs jaloux. Bienfaiteurs, il vous reste un grand compte à nous rendre. Il vous reste à borner les autres et vous. Il vous reste à savoir descendre. Vos cœurs sont citoyens, je le veux. Toutefois, vous pouvez tout. Vous êtes homme, âme. D'un homme libre, écoutez donc la voix. Ne craignez plus que vous, magistrats, peuple, roi, citoyens, tous tant que nous sommes. Tout mortel dans son cœur cache, même à ses yeux, l'ambition, serpent insidieux, arbre impur qui déguise une brillante écorce. L'empire, l'absolu pouvoir, ont, pour la vertu même, une mielleuse amorce. Trop de désirs naissent de trop de force. Qui peut tout pourra trop vouloir. Il pourra négliger, sûr du commun suffrage, et l'équitable humanité, et la décence au doux langage. L'obstacle nous fait grand. Par l'obstacle excité, l'homme, heureux à poursuivre une pénible gloire, va se perdre à l'écueil de la prospérité, vaincu par sa propre victoire. Mais au peuple surtout sauver l'abus amer de sa subite indépendance. Contenez dans son lit cette orageuse mer, par vous seul dépouillé de ses liens de fer, dirigez sa bouillante enfance. Vers les lois, le devoir et l'ordre et l'équité, guidez, hélas, sa jeune liberté. Gardez que nul remords n'en attriste la fête, repoussant d'antiques affronts,
qu'il brise pour jamais, dans sa noble conquête, le joug honteux qui pesait sur sa tête, sans le poser sur d'autres fronts. Ah, ne le laissez pas, dans la sanglante rage d'un ressentiment inhumain, souiller sa cause et votre ouvrage. Ah, ne le laissez pas sans conseil et sans frein, armant, pour soutenir ses droits si légitimes, la torche incendiaire et le fer assassin, venger la raison par des crimes. Peuple, ne croyons pas que tout nous soit permis. Craignez vos courtisans avides, au peuple souverain, à votre oreille admis. 100 orateurs bourreaux se nomment vos amis. Ils soufflent des feux homicides. Au pied de notre orgueil prostituant les droits, nous passions par eux, deviennent loi. La pensée livrée à leur lâche torture, partout cherchant des trahisons, à nos soupçons jaloux, aux haines, aux parjures, ils vont forgeant d'exécrables pâtures. Leurs feuilles noires de poison sont autant de gibets affamés de carnage. Ils attisent de rang en rang la proscription et l'outrage. Chaque jour, dans l'arène, ils déchirent le flanc d'hommes que nous livrons la fureur des bêtes. Ils nous vendent leur mort, ils emplissent de sang les coupes qu'ils nous tiennent prêtes. Peuple, la liberté d'un bras religieux garde l'immuable équilibre de tous les droits humains, tous émanés des cieux. Son courage n'est point féroce et furieux, et l'oppresseur n'est jamais libre. Périsse l'homme vil, périssent les flatteurs, des rois du peuple infâme corrupteur, l'amour du souverain, de la loi salutaire, toujours teint leurs lèvres de miel. Peur, avarice ou haine, leurs dieux sanguinaires. Sur la vertu toujours leur langue amère distille l'opprobre et le fiel. Hydrant vain écrasé, toujours prompt à renaître. Ces gens, tigelins empressés, vers quiconque est devenu maître. Si, voués au lacet, de faibles accusés, expirent sous les mains de leurs coupables frères, si le meurtre est vainqueur, si les bras insensés forcent des toits héréditaires. C'est bien, fais-toi justice au peuple souverain, dit cette cour lâche et hardie. Ils avaient dit, c'est bien, quand, la lyre à la main, l'incestueux chanteur, ivre de sang romain, applaudissait à l'incendie. Ainsi de deux parties les aveugles conseils chassent la paix, contraire mais pareil, dans un égal abîme, une égale démence. De tous deux entraînent les pas. L'un, vandale stupide, en son humble arrogance, d'être esclave et despote, et s'offense, que ramper soit honteux et bas. L'autre arme son poignard du sceau de la loi sainte,
Il veut du faible sans soutien, savourer les pleurs ou la crainte. L'un du nom de sujet, l'autre de citoyen, masque son âme inique et de vices flétris. L'un sur l'autre acharné, ils comptent tous pour rien. Liberté, vérité, patrie. De prière, dansant prodigue nuit et jour, le fanatisme se relève. Martyrs, bourreaux, tyrans, rebelles tour à tour, ministres effrayants de concorde et d'amour, venus pour apporter le glaive. Ardents contre la terre à soulever les cieux, rivaux des lois, d'humbles séditieux, de troubles d'anathèmes artisans implacables. Mais où vais-je? L'œil tout-puissant pénètre seul les cœurs à l'homme impénétrable. Laissons sans foi échapper les coupables, plutôt qu'outrager l'innocent. Si plus d'un, pour tromper, étale un faux scrupule, plus d'un, par les méchants conduits, n'est que vertueux et crédule. De l'exemple éloquent, laissons germer le fruit. La vertu vit encore. Il est des âmes, où la patrie aimée, sans faste et sans bruit, allume de constantes flammes. Par ces sages esprits, forts contre les excès, roc affermi du sein de l'onde, raison, fille du temps, tes durables succès, sur le pouvoir des lois établiront la paix. Et vous, usurpateurs du monde, rois, colosses d'orgueil, en délices noyés, ouvrez les yeux, hâtez-vous. Vous voyez quel tourbillon divin de vengeance prochaine s'avance vers vous. Croyez-moi, prévenez l'ouragan et vos chutes certaines. Aux nations déguisées, mieux vos chaînes. Allégez-leur le poids d'un roi. Effacez de leur sang le livide blessure. Traces de vos pieds oppresseurs. Le ciel parle dans leur murmure. Si l'aspect d'un bon roi peut adoucir vos mœurs, ou si le glaive ami, sauveur de l'esclavage, sur vos fronts suspendus, peut éclairer vos cœurs d'un effroi salutaire et sage. Apprenez la justice. Apprenez que vos droits ne sont point votre vain caprice. Si votre sceptre impie ose frapper les lois, parricide, tremblez, tremblez, indigne roi. La liberté législatrice, la sainte liberté, fille du sol français, pour venger l'homme et punir les forfaits, va parcourir la terre en arbitre suprême. Tremblez. Ses yeux lancent l'éclair. Il faudrait comparaître et répondre vous-même, nu, sans flatteur, sans cour, sans diadème, sans garde hérissée de fer. La nécessité traîne, inflexible et puissante, à ce tribunal souverain. Votre majesté chancelante. Là seront recueillis les pleurs du genre humain. Là, juge incorruptible,
et la main sur sa foudre, elle entendra le peuple, et les sceptres d'airain disparaîtront, réduits en poudre. À la barre, la déesse aux 100 voix bruyantes a du séjour sacré des âmes innocentes percer les ténébreux chemins. Là, du jeune Labarre, un bois triste et nocturne, voit appalant errer loin de tous les humains, l'ombre superbe et taciturne. La nymphe ailée auprès de lui descend. Viens, lui dit-elle, il est temps que ta haine pardonne à la race humaine. Ta patrie est juste aujourd'hui. De Marianne Charlotte Corday. Quoi? Tandis que partout, où sincères ou feintes, des lâches, des pervers, les larmes et les plaintes consacrent leur marat parmi les immortels, et que, prêtre orgueilleux de cette idole vile, des fanges du Parnasse, un impudent reptile, vomit un hymne infâme au pied de ses autels. La vérité se tait. Dans sa bouche glacée, des lions de la peur, sa langue embarrassée, dérobe un juste hommage aux exploits glorieux. Vivre est-il donc si doux? De quel prix à la vie? Quand sous un joug honteux la pensée a servi, tremblante, au fond du cœur se cache à tous les yeux. Non, non, je ne veux point t'honorer en silence, toi qui crus par ta mort ressusciter la France, et dévoie tes jours et punir des forfaits. Le glaive arma ton bras, fille grande et sublime, pour faire honte aux dieux, pour réparer leurs crimes, quand d'un homme à ce monstre ils donnèrent les traits. Le noir serpent sortit de sa caverne impure, a donc vu rompre enfin sous ta main ferme et sûre le venimeux tissu de ses jours abhorrés. Aux entrailles du tigre, à ses dents homicides, tu vins redemander les membres livides et le sang des humains qui l'avaient dévoré. Son œil mourant t'a vu, en ta superbe joie, féliciter ton bras et contempler ta proie. Ton regard lui disait « Va, tyran furieux, va, cours frayer la route aux tyrans, tes complices. Te baigner dans le sang fut tes seuls délices. Baigne-toi dans le tien et reconnais tes dieux. La Grèce, aux filles illustres, admirant ton courage, épuiserait Paros pour placer ton image auprès d'Harmodios, auprès de son ami. Et des chœurs sur ta tombe, en une sainte ivresse, chanterait Némésis, la tardive déesse, qui frappe le méchant sur son trône endormi. Mais la France à la hache abandonne ta tête. C'est au monstre égorgé qu'on prépare une fête. Parmi ses compagnons, tous dignes de son sort, oh, quel noble dédain fit sourire ta bouche, quand un brigand, vengeur de ce brigand farouche, crut te faire pâlir aux menaces de mort. C'est lui qui dut pâlir, et tes juges sinistres, et notre affreux Sénat, et ses affreux ministres, quand, à leur tribunal, sans crainte et sans appui, ta douceur, ton langage simple et magnanime, leur apprit qu'en effet, tout puissant qu'est le crime, qui renonce à la vie est plus puissant que lui. Longtemps, sous les dehors d'une allégresse aimable,
Dans ces détours profonds, ton âme impénétrable avait tenu caché le destin du pervers. Ainsi, dans le secret amassant la tempête, rit un beau ciel d'azur, qui cependant s'apprête à foudroyer les monts et soulever les mers. Belle, jeune, brillante, au bourreau amené, tu semblais avancer sur le char d'Hyménée. Ton front resta paisible et ton regard serein. Calme sur l'échafaud, tu méprisas la rage d'un peuple abject, servile et fécond en outrage, et qui se croit alors et libre et souverain. La vertu seule est libre, honneur de notre histoire. Notre immortel opprobre y vit avec ta gloire. Seul tu fus un homme et vengea les humains. Et nous, eunuques vils, troupeaux lâches et sans âme, nous savons répéter quelques plaintes de femmes, mais le fer pèserait à nos débiles mains. Non, tu ne pensais pas qu'au mâne de la France, un seul traître immolé suffit à sa vengeance. Au tirage du chaos et des bruits dispersés, tu voulais, enflammant les courages timides, réveiller les poignards sur tous ces parricides de rapines, de sang, des familles engraissées. Un scélérat de moins rampe dans cette fange, la vertu est applaudie, de sa mâle louange, entend, belle héroïne, entend l'auguste voix. Ô vertu, le poignard, c'est l'espoir de la terre, et ton arme sacrée, alors que le tonnerre laisse régner le crime et te vend à ses lois. Strophe 1. Ô mon esprit, au sein des cieux, loin de tes noirs chagrins, une ardente allégresse te transporte au banquet des dieux, lorsque ta haine vengeresse, allumée à l'aspect du meurtre et du sang, ouvre de ton carquois l'inépuisable flanc. De la vol aux méchants ta flèche redoutée, d'un fiel vertueux humecté, qu'au défaut de la foudre, esclave du plus fort, sur tous ces pontifes du crime, par qui la France, aveugle et stupide victime, palpite ce débat contre une longue mort, lance ta fureur magnanime. Antistrophe 1. Tu crois, d'un éternel flambeau, éclairant les forfaits du nord d'ennemi, défendre à la nuit du tombeau, d'ensevelir leur infamie. Déjà tu penses voir des bouts de l'univers sur la foi de ma lyre, au nom de ces pervers, frémir l'horreur publique, et d'honneur et de gloire, fleurir ma tombe et ta mémoire. Comme autrefois tes Grecs accouraient à des jeux, quand l'amoureux fleuve des Lydes, et de traîtres punis vit triompher Alcide, et quand l'arc phytien d'un reptile fougueux eut purgé les champs de Phocide.
Pod 1. Vain espoir, inutile soin, remplir des humains l'ambition commune. C'est leur plaisir, c'est leur besoin. Voir, fait-il leurs yeux, juger les importunes. Ils laissent juger la fortune, qui fait juste celui qu'elle fait tout puissant. Ce n'est point la vertu, c'est la seule victoire qui donne l'honneur et la gloire. Tant du sang des vaincus tout glaive est innocent. Strophe 2. Que tant d'opprimés expirants aillent aux cieux réveiller le supplice, que sur ces monstres dévorants son bras d'airain s'apesantisse, qu'ils tombent, à l'instant vois-tu leur nom flétri, par leur peuple vénal, leurs cadavres meurtris, et pour jamais transmise à la publique ivresse, ta louange avec leur bassesse. Mais si Mars est pour eux, leurs vertus, leurs bienfaits sont bénis de la terre entière, tous obscurcis auprès de la splendeur guerrière. Elle éblouit les yeux, et sur les noirs forfaits étend un voile de lumière. Antistrophe 2. Dès lors l'étranger étonné s'était avec respect devant leur sceptre immense, leur peuple à leurs pieds enchaînés, vantant jusqu'à leur clémence. Nous vous à la risée, à l'opprobre, au tourment, nous, de la vertu libre, indomptables amants, humains, lâches troupeaux, mais qu'importe aux sages votre blâme, votre suffrage, votre encens, vos poignards, et de flux en reflux, vos passions précipitées. Il nous faut tous mourir. À ces vies ajoutées, au prix du déshonneur, quelques heures de plus lui sembleraient trop achetées. Et Pod 2. Lui, grand Dieu, courtisan menteur, sa raison céleste abandonné le fait pour descendre votre hauteur, en lui-même affermi, comme l'antique athlète, sur le sol où son pied s'arrête. Il reste inébranlable à tout effort mortel, et laisse avec dédain ce vulgaire imbécile, toujours turbulent et servile, flotter de maître en maître et d'autel en autel. Byzance, mon berceau, jamais tes janissaires, des musulmans paisibles ont-ils forcé le seuil? Vont-ils jusqu'en son lit, nocturne émissaire, porter l'épouvante et le deuil?
Son harem ne connaît invisible retraite, le choix, ni les projets, ni le nom des vizirs. Là, sûr du lendemain, il repose sa tête, sans craindre, au sein de ses plaisirs. Que sans nouvelle loi qu'une nuit a fait naître, de juge assassin, tribunal pervers, lance sur son réveil, avec le nom de traître, la mort, la ruine ou les fers. Tes mœurs et ton Coran sur ton sultan farouche veillent, le glaive nu. S'il croyait tout pouvoir, s'il osait tout braver et dérober sa bouche au frein de l'antique devoir. Voilà donc une digue où la toute-puissance voit briser le torrent de ses vastes progrès. Liberté qui nous fuit, tu ne fuis point Byzance, tu planes sur ses minarets. Mon frère, que jamais la tristesse importune ne trouble ses prospérités, va remplir à la fois la scène et la tribune, que les grandeurs et la fortune te comblent de leurs biens au talent mérité, que les muses, les arts toujours d'un nouveau lustre, embellissent tous tes travaux, et que cédant à peine à ton 20e lustre, de ton tombeau la pierre illustre, s'élève odieuse entre tous les tombeaux. Mais, infortune, honnête douleur, souffrance, des vertus superbes et chastes filles, salut, mes frères, ma famille, sont tous les opprimés, ceux qui versent des pleurs, ceux que livre à la hache un féroce caprice, ceux qui brûlent un noble encens, au pied de la vertu que l'on traîne au supplice, et brave le sceptre du vice, ses caresses, ses dons, ses regards menaçants. Ceux qui devant le crime, idoles ensanglantées, n'ont jamais fléchi les genoux, et soudain, à ces vains pieds détestés, sentent leur poitrine agitée, et s'enflammer leur front d'un généreux courroux. Un vulgaire assassin va chercher les ténèbres. Il nie, il jure sur l'autel. Mais nous, grands, libres, fiers, à nos exploits funèbres, à nos turpitudes célèbres, nous voulons attacher un éclat immortel. De l'oubli taciturne et de son nom de noir, nous savons détourner le cours. Nous appelons sur nous l'éternelle mémoire. Nos forfaits, notre unique histoire, part de nos cités les brillants carrefours. Ô gardes de Louis, sous les voûtes royales, par nos ménades déchirées, vos têtes sur un fer ont, pour nos bacchanales, orné nos portes triomphales, et ces bronzes hideux, nos monuments sacrés. Tout ce peuple hébété que nul remords ne touche, cruel, mais dans son repos, vient sourire au succès de sa rage farouche, et, la soif encore à la bouche, ruminer tout le sang dont il a bu les flots. Art digne de nos yeux, pompe et magnificence, digne de notre liberté, digne des vils tyrans qui dévorent la France, digne de l'atroce démence, du stupide David qu'autrefois j'ai chanté. De Barca, du Niger les désertes arènes,
nourrissent ses races ardents. Tigres à l'œil de flamme, implacables hyènes, le bitume flotte en leurs veines, une rage homicide aiguillonne leurs dents. À de tels compagnons votre juste message devait ouvrir votre cité. Se jeter sur le faible est aussi leur courage. Ils vivent aussi de carnage, voir du sang est aussi leur seule volupté. Mais n'osez plus flétrir de votre ignare estime des mortels semblables aux dieux. Dans leurs mâles écrits quelle foudre magnanime tonne sur vous et sur le crime. Ah, si le crime et vous pouviez baisser les yeux. À Versailles, ô Versailles, au bois, au portique, marbre vivant, berceau antique, par les dieux et les rois Élysée embellis, ton aspect, dans mes pensées, comme sur l'herbe aride fraîche rosée, coule un peu de calme et d'oubli. Paris me semble notre empire, dès que chez toi je vois sourire mes pénates secrets couronnés de rameaux. Tout souvent les monts et les plaines vont dirigeant mes pas aux campagnes prochaines, sous de triples cintres d'ormeaux. Les chars, les royales merveilles, des gardes les nocturnes veilles, tout a fui. Des grandeurs tu n'es plus le séjour, mais le sommeil, la solitude, Dieu jadis inconnu, mais les arts et l'étude composent aujourd'hui ta cour. Ah, malheureux, à ma jeunesse, inoisive et morne paresse, ne laisse plus goûter les studieux loisirs. Mon âme, d'ennui consumée, s'endort dans les langueurs. Louange renommée, n'inquiète plus mes désirs. L'abandon, l'obscurité, l'ombre, une paix taciturne et sombre, voilà tous mes souhaits, cache mes tristes jours, et nourris, s'il faut que je vive, de mon pâle flambeau la clarté fugitive, aux douces chimères d'amour. L'âme n'est point encore flétrie, la vie encore n'est point tarie, quand un regard nous trouble le cœur et la voix, qui cherche les pas d'une belle, qui peut s'égayer ou gémir auprès d'elle, de ces jours peut porter le poids. J'aime, je vis, heureux rivage, tu conserves sa noble image, son nom que tes forêts j'ose apprendre le soir, quand, l'âme doucement émue, j'y reviens méditer l'instant où je l'ai vue et l'instant où je dois la voir. Pour elle seule encore abonde cette source, jadis féconde, qui coulait de ma bouche en sons harmonieux. Sur mes lèvres tes bosquets sombres forment pour elle encore ces poétiques nombres, langage d'amour et des dieux. Ah, témoin des succès du crime, si l'homme juste et magnanime pouvait ouvrir son cœur à la félicité. Versailles, des routes fleuries, ton silence, fertile en belles rêveries, n'aurait que joie et volupté. Mais souvent tes vallons tranquilles, tes sommets verts, tes frais asiles, tout à coup mes yeux s'enveloppent de deuil. J'y voirai l'ombre livide d'un peuple d'innocents qu'un tribunal perfide précipite dans le cercueil.
la jeune captive. L'épinay sans mûri de la faux respectée, sans crainte du pressoir, le pampre tout l'été, boit les doux présents de l'aurore. Et moi, comme lui belle, et jeune comme lui, quoique leur présente de troubles et d'ennuis, je ne veux point mourir encore. Qu'un stoïque aux yeux secs vole embrasser la mort, moi je pleure et j'espère, au noir souffle du nord, je plie et relève ma tête. S'il est des jours amers, s'il en est de si doux, hélas, quel miel jamais n'a laissé de dégoût, quelle mer n'a point de tempête. L'illusion féconde habite dans mon sein, d'une prison sur moi les murs pèsent en vain. J'ai les ailes de l'espérance, échappé au réseau de l'oiseleur cruelle, plus vive, plus heureuse, aux campagnes du ciel, Philomèle chante et s'élance. Est-ce à moi de mourir? Tranquille je m'endors, et tranquille je veille, et ma veille au remords, ni mon sommeil ne sont en proie. Ma bienvenue au jour me rit dans tous les yeux, sur des fronts abattus mon aspect dans ces lieux ranime presque de la joie. Mon beau voyage encore est si loin de sa fin. Je pars, et des ormeaux qui bordent le chemin, j'ai passé les premiers à peine. Au banquet de la vie à peine commencé, un instant seulement mes lèvres ont pressé, la coupe en mes mains encore pleine. Je ne suis qu'au printemps, je veux voir la moisson, et comme le soleil, de saison en saison, je veux achever mon année. Brillante sur ma tige et l'honneur du jardin, je n'ai vu luire encore que les feuilles du matin. Je veux achever ma journée. Oh mort, tu peux attendre. Éloigne-toi. Va consoler les cœurs que la honte, l'effroi, le pâle désespoir dévore. Prends-moi à Palès encore des asiles verts, les amours des baisers, les muses des concerts. Je ne veux point mourir encore. Ainsi, triste et captif, ma lyre toutefois s'éveillait, écoutant ses plaintes, cette voix, ces vœux d'une jeune captive, et secouant le fait de mes jours languissants, où douce loi des vers je pliais les accents de sa bouche aimable et naïve. Ces chants de ma prison témoin harmonieux feront de quelque amant des loisirs studieux, chercher quelle fut cette belle. La grâce décorait son front et ses discours, et, comme elle, craindront de voir finir leur jour ceux qui les passeront près d'elle.